daamid ja härrad, poisid ja tüdrukud, teie silmatesse ja kõrvatesse on jõudnud level ühe iganädalane podcast, teine tase. Mina olen Allan, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist! Ja mingi võõras nägu Kristjan. Tere! Räägi, kes sa oled, kus sa tuled ja miks sa siin oled? Kust ma tulen? Kus sa tuled? Miks sa tuled? Miks sa tuled? Töölt tulin. Jah. Tegelikult ma mainin ära, et Kristjan on meil M-kuubis siis suleseb ja streamer. Kas sa võtad see podcastis kaasa või? Vahepeal. Okei, okay, okei. Okay. Ja M-kuubi siis, mis oli pühapäeviti, oli teil see podcast, eks? Jah. Näe, ma olen nii hästi ette valmistunud. Mm-hmm. Sama tempokalt nagu Allam tänase podcast introga alustas. Jah, see on siuke mellow algus. Andri on kunagi külas ka käinud. Ma olen küll, jah. See oli mingi mängutöö järgne, kui ma hästi väsinud olin minu mõelest. Okei, okay. Aga siis see oli nüüd hiljuti siis või? Amma, okay. amma. Aga siis jah, ühesõnaga Kristjan on meil M-kuubi podcaster ka veel. Liiga palju asju, mida teha. Liiga palju asju, jah. Kui mitmes see saate number meil oli? Saate number on 458. 458, tore. Mul endal on ees siis mõtled, et mis see saate number oli, aga 458. Ja meil on jätud kommentaare. YouTube jätis siuke tegelane nagu eriskummaline, siis jutt oli Resident Evilist vist. Mängivad ikka seda ree, mina mängisin PS2 isegi kaks korda. Kuna esimene kord lõppes raha tankirüsikate tarvitamise tõttu, tulistamine ei olnud probleem, hoopis QTE, ehk siis ilmselt quick time eventid, sain 120 korda surma ja mõlemad korrad. Uut vaatasin YouTubeist täis pikkuses, ei kavatse mängida. Teil puudub mänguvideo kategooria, minu aasta mängude video on, siis on link jätud, oleks nagu ise mänginud. Ma olen peamiselt spordimängude mängija. Ja siis vaatan teie saadet väga harva. Aga kas ta kuulab nagu tihedamini või? See on hea küsimus. Ta võiks jätta kommentaari, et kas ta siis vähemalt kuulab rohkem kui vaatab. Et ma saan aru, et võibolla alati ei ole meeldiv siukseid karvasein mehi vaadata siin iga nädal, aga et äkki siis talle meeldivad meie hääled rohkem. Ja see meenutab seda, et eelmises saates te lubasite suuresti naisidele saatesse. Ei lubanud. Ma mõtlesin selle peale päris pingsalt, et kes on need tuttavad ja siis ma tegelikult naljaga pooleks oma elukaasases käest küsisin, kuna tulen puhkus praegu, et noh, kas sa tuled saatesse ja siis ta saatis mind pikalt. Saatis mandariine sulle. Saatis ja, mandariine, jah. Teise kohta saatis mind. Ja. Discordi jätis Donisium siis seoses Xboxi selle pännimise osas jätis mulle nii-öelda kommentaari, et pännitul oli sisse lülitatud automaatne Xboxi networki laadimine ja sellel on sisu hoiatus küljes. Ma olen isegi mõne asja puhul mõelnud, et kas lendavad kaela, aga pole veel juhtunud. Siis oligi see, et Baldur's Gate'i nii-öelda videoklippide üleslaadimisel, kui sa siuksid paljaid videosid sinna laad, siis võid bänni saada. Aga kas Baldur's Gate päriselt on nii nagu seksuaalselt laetud mäng või? No selles võttes, et jah, sa võid keha osad sinna nagu vähemalt arvutil oli see, et sa said linnukise panna, et kas sa soovid nii-öelda keha osi ka näha. Okei, okay, siis ma mäletan, et kui Cyberpunk tuli, siis hästi paljud kohe oma algset tegelast luues hakkasid killjuma, kui nad seda nii-öelda voog edastasid ja siis üks, et nad said aru, et oi näe, siin on nüüd isid ja peenis korraga. See oli lõbus. See on okei, okay, see on tänasel päeval täiesti tavaline. Jah, kes oleme meie, et öelda, et seda ei tohi olla. Just. Ja mina siis mäletan seal Baldur's Gate 3 seda karuga seksimise teemat, mis oli suurega. See oli heiliv. See oli nagu alguses küll siuke asi, et ma mõtlesin, et fuck that game. Okay. Aga kas see ei ole lugenud raamatud mees, kes teadis uusi sõnu või? Kunagi hästi ammu. Kas sa ei mäleta seal seda karuga seksimise teemat? Ei mäleta ausalt üldes. Okei, okay. Ma soovitan uuesti lugeda. Kus juures ma olen tegelikult mõelnud isegi selle uuesti lugemise peale, sest ma üks päev meenutasin, kui fucking hea oli Rehepapi raamat.
siis mõtlesin, et... Ma rehepõppi ei ole lugenud, aga see mees, kes teada sussisõna on alati nii tuus igakord, kui ma kuskil välismaalastega kokku saan, siis see on see raamat, mis tegelikult on üks väheseid ingliskeelde tõlgitud raamatud, Eesti raamatud. Siis... Ma ei tea, et see ingliskeelde ja raamat, ma sattusin ühe uus merema mänguarendajaga õlut jooma ja siis ta rääkis, et on lugenud seda ja siis me väga pikalt arutlesime sellel teemal, kui lahe sellest oleks videomängu teha. Kas sa oled mõlemas keeles seda raamatut lugenud? Mulle ei meeldi inglise keeles raamatud lugeda. Sest ma ütlesin, et osadel nagu läheb tõlkides nagu sisu kaduma. Peab see lugema, jah. Ta on nagu nii lihtlabases Eesti talupoja keeles kirjutatud raamat, et ma arvan, et inglise keeles seda töötab sama hästi. Et see ei ole umbes see, et nagu sa hakkad mingisugust venekeelset klassikalist kirjandust tõlkema eesti keelde ja siis sa arvad, et su pooli nüüd sõnu ei eksisteerigi, mis venekeeles olemas on. Olles lugenud Witcher ühe raamatud nii inglise keeles kui eesti keeles, ma ütlen, et okei, jätame need nimede tõlkimised sinna paika. Aga üldfoonis oli nagu reaalselt Witcher palju naljakam eesti keelde tõlgitu nagu inglise keeles. Ma kus oli see teadnud, et need ongi eesti keelde tõlgitud? Tänaseks päevaks siis on 3 või 4 raamatut on eesti keeles. Palju need kokku oli? 8. Okei. Okay. Et saad jälle lugeda. Ja jälle otsin tuttavaid tähti. Mul on reaalselt 2 raamatut eesti keeles läbi loetud. 3 tükki on inglise keeles loetud. Aga see on nagu niimoodi, et siis esimene raamat on esimese mängu kohta ja teine raamat teise mängu kohta ja kolmanda kohta? Mitte päris. Sa leiad sealt tuttavaid momente, aga seal on väga palju ka siukest suuremat detailsust, et... Ma ütleks, et kohati raamatud on isegi paremad, kuigi videomängud on nagu võtnud väga palju nagu häid kohti raamatust ka ja siis need nii-öelda siis jah, videomängu keelde tõlkinud, et see on ka tuus. Aga seriaal on ju rohkem raamatu moodi. Seriaal on jällegi oma nagu moodi, kas ma ei ole põhjus, pigem, kes see Supermani näitle oli minema läks sealt. No jah, see on nagu mingist hetkest alates nagu scenaristid hakkasid hullu panema. Läks lapama. Jah. Esimene hooaeg oli minu meest päris hea ja seal vist oli jah, raamatu element oli ka, aga minu meest ma ei mäleta, kas seal oli nagu esimese raamatu või seal oli esimese ja teise raamatu nagu neid aineid kasutatud, et ma kunagi proovisin neid hakata kuulama audiobookidena siis kui ma jooksmas käisin, aga ma ei saanud aru, mis kuredi järjekorras neid nagu kuulama peaks. Õiges. Nüüd on sulle ausalt, et ma ka ei teanud. Okay. Sellepärast, et ma tean seda, et esimene raamat kindlasti on Last Wish, mis sealt edasi on. Ma ei tea, minu meelest ma vist olen suht suva järjekorras. No, mul oli see sama, et nii pitu korda kui googeldasid, nii palju erinevaid vastuseid oli. Ja siis... Kus üles see eile õhtul ma avastasin esimest korda nii muusias, ma nägin mingi Daijeni seda clickbait artiklit, et millises järjekorras peab mängima Bioshock. Ja siis mulle tuli üllatusena, et nagu Infinite on tegelikult esimene. Vist oli, jah. Jah. No, vähemalt selle IGN-i loogika järgi oli Infinite oli esimene. Et taevast kukkusid nad vee alla. Jah. Okay. Võis olla, jah. Vist isegi oli, jah. Nii. Okei. Okay. Et ses mõttes oli põnev korraks. Kas sa oled kõik läbi mänginud? Ma olen kunagi esimese Maci porti mänginud ja siis ma sittusin täis ennast seal alguses kohe, kus esimene hull kuskilt nurga tagant välja hüppas. Ma ei mäleta, mis see Maci vast Alt-F4 on, aga igal juhul mäng läks väga kiiresti kinni ja rohkem seda mänginud ei ole. Kas on see periood, kus sa ei ka, nagu mina praegu olen siuke naivne Maci omanik, kes loodab, et saab midagi mängida? Tollel ajal ma ei lootnud. Et ma saan midagi mängida, sest et sul olid ise ja kogu see porti, mis teeva. Et minu mõelest Bioshock ei olnud tollele ametlikult Macile tulnud. Oli. Suht alguses. Okei, okay, no või siis ma mängisin ametlikuga. Tähendab, ma kindlasti ei osnud seda. See oli see teema. See on teine teema. Ma mõtlen lihtsalt seda, et ametlikult ta tuli minu mõelest suht kohe alguses Macile ka välja. Okay. Või mingi aasta kaks hiljem. Mis on isenesest tore? Jaa. Discordi on tegelikult meile jutlustaja X ka jätnud kommentaari. Damn, ma juba mõtlesin, et tellin teile pundi peale selle paki sulgudes. 3 pakki oleks liiga suur toetus müüjale. Kohvi ja lasen kuhugi päälinna automaati saata. Noh, prooviks. Äkki oleks saanud veel head tagasi sidet. Oma ööunest raiskasin 1/2 tundi, et see leht üles leida. Kurat otsas. Aga nüüd lõpetan enda poolt selle teema liiga palju valku saates juba olnud.
mis selle kohvi nalja puhul kõige nõmedam on see, et need kohvid päriselt müüdi suhteliselt kiiresti välja. Sten noistas 200 tükki. Ilmselt küll, jah. ma arvan, jah, et kuna ta Sten läks Soojalamaale reisile ka, siis... Kuhu kadus Sten? Kuhu kadus Sten koos 200 kohviburgiga. Mis see laul oli? Oligi see sama. Kuhu kadus Sten, jah. Okay. Või see on esimese hooga näljast ära väga hea näli. Et kommentaare rohkem ei ole, aga ma arvan, et... Mingis mõttes ma isegi oleks huvitatud selle kohvi ära proovimisest. Ma ei oleks muidugi nõus seda oma raha eest ostma hakka. Aga kus näiteks antakse võimalus see mingi tass kuskil 8 euriga saada näiteks? Ei, raha ma ei ole nõus maksma selle eest. Et okay. Ma olen nõus enda organismi või ma ei tea, millegi pärast ma kardan, et kui see kohv ära juua, siis ilmselt nagu kõht läheb lahti. Esimese asjana läheb kõht lahti, ja. Siis kõik ülend asjad lähevad lahti. Ja siis tuleb ülend totaalne avanemine. Sa lähed naisega peenesse restorani ja siis palud kelnerilt, kuule, seda seksi kohvi. Jah. Et Laura ise peab seda nagu, Laura mingi toht on see baristaga seal. Ma arvan, et Laura ei tee ise kohvi endale. Kindlasti mitte. Ma arvan, et ta on selle jaoks, mis iganes need inimesed, kes teda promovad. Mingid HR inimesed võibolla teevad talle kohvi. Jah, ma proovin praegu telefonis meie membersi listi kätte saada, aga ma ei saa hakkama sellega. Jah, aga siin on, või tegelikult ma ei tea, kas ei ole veel. Ma rutasin ette. Meil on, mängud on kõigepealt. Kristjan. Jah, nüüd selgub see põhjus, miks ma siin olen. Jah, miks sa siin oled? Olen mänginud sukest uut peagi ilmuvat. Eeltellijatele või siis early accessi inimestele juba kätte saadavad Ubisofti mängu nimega Prince of Persia The Lost Crown. Mm-hmm. Me oleme seda koos mänginud. Või noh, selles suhtes koos mänginud, et... Hoidnud kahekes ühest puldist kinni. Jah. Sa liigud, ma sihin. Just. Et jah, tegelikult sama... oleme koos mänginud, aga see tuleb... Okei, see vist ei ole päris üllatus, et me tegime tegelikult videoga, et see tuleb siis välja, kui Andri jõuab. Kunagi, äkki. Kunagi, jah. Aga ma ei tea, jagame elamusi siis või? Kuna nüüdseks on embargo kukkunud ja saade ilmub täpselt mängu ilmumis kuupäeval, ehk siis 18. jaanuaril, siis ma arvan, et nüüdseks me ei riku enam ühtegi embargos mainitud punkti, et tegemist on lihtsalt fucking fantastilise mänguga, mis siis leiab aset nii-öelda päris ja sõja ajal, et sa enda nende et sa oled siis kehastud tegelaseks nimega Sargon, kes on siis 1/7 immortalist, kes siis on nii-öelda päris ja eliitsõdurid, siis ma arvan, et see võiks nii olla. Ja siis lähed nii-öelda päästad Pärsia sõjast. Või õigemini Persepolise või kuidas see linna nimi seal... Mingisugune pealetung. Jah, päästad selle ära ja siis saad seal kõik autasustatud ja siis selle nii-öelda pidusöögi või orgia õhtul siis röövitakse Pärsia prints ära Sargoni mentori poolt. Prints Kassan, jah. Mul selle mentori nimi läheb kogu aeg meelest ära. Anahita? Anahita vist oli täiesti. Anahita, jah. Et ta nii-öelda temmeldatakse siis reeturiks. Ja siis sa nii-öelda nende jälgedes siis jõuad Mount Quaffi algul, mis on siis nii-öelda kuhu need immortalid ei ole otseselt oodatud ja seal hakkab natukene asju juhtuma. Nii palju võib mainida, et selles mängus on elemente nii-öelda ajanihestatusest või nagu topelt sellest ajaliinist, et mis oli ka minu mõelest Sands of Time'is vist oli. See oli Sands of Time'i põhiteema ja sa said aega nihestada. Seal toodi ajaga manipuleerimine seeriasse sisse, jah. Just. Et see element on seal sees, väga tugevalt on see sees, et kui alguses nagu pigem ei tundu, No, esimese asjana on tegelikult see, kui sa sinna linna ju sisened, on see, et sa ei saa sealt enam ära.
Ja. Et sä koko aeg liigud just kui ajas tagasi sinna värava ette, kus sa tahad ära minna. Mm-hmm. Ja siis järgmise sammuna sa vaatad, et sa liiad inimese, kes ütleb, et ta on siin olnud mingisuguseid mitmeid aastaid ja siis mõni ütleb, et ma olen siin on tunde ja mõni mm-hmm. ütleb, et ma olen päevi. Yeah. Et siis sa saad aru, et see aeg ei ole nagu siuke ühtlaselt paigast ära, vaid ta on igal ühel erinevalt. Jah, et selles suhtes seal ongi see, et sa vist suhteliselt alguses kohe kohtad seal ka seda ühte anahida nii-öelda sõdurit, kes siis ongi nii-öelda juba siuke kergelt mumifitseerund või siuke pool surnu siis ja siis pead tema ka võitluse ja Ja siis töötab ka, et on juba siin aastaid olnud. Et siuke hästi huvitav ajajoon on sinna sisse toodud ja siis... Ma segan vahele. Mina olen selle mängu, kui see mäng välja kuulutati, mm-hmm. ma nägin seda trailerit ja ma olen nii negatiivselt meelestatud selles suhtes, sest et esimese hooga ma olin 100% kindel, et see on mingisugune suvaline mobiilimäng, mida Ubisoft teeb sellepärast, et ta lihtsalt kasutab neid nostalgia hõngulisi tegelasi mm-hmm. ära selle jaoks, et kuskilt mingisuguse mikromaksetega raha kätte saada. Ja, et mis, kui te räägite, et see on hea mäng, mis teeb sellest mängust hea mängu? Seda mängu minu jaoks vähemalt kohe kindlasti ei tee heaks võibolla see nagu lugu, sest see lugu ja dialoogid pigem on siuke pinnapealsem võibolla või ei ole nagu nii huvitav, et siuke vahepeal on siukest nagu odavat maiku juures sellel asjal, aga... No ajaga saad alati iga loo peki keerata. Või ära päästa seal, kus vaja on. Just. Selles mõttes, et sa oled ajast tagasi, siis sa oled jälle ajast edasi ja siis noh, juhtus nii. Teine samasugune asja on multiversus, millega saab kõik asjad peki teha. Põhimõtteliselt peki küll. Teha. Aga selle mängu minu jaoks teeb heaks päriselt see nagu mängitavus. Ütleme nii, et see tuleb sealt Ubisoft Montpellier, kes on tuntud Raymanite poolest, Just. Ehk siis platformine on nende moos. Mm-hmm. Ja kui see toimib hästi, on juba üks sam lähemale, siis nad võtsid nüüd Metroidvania, kus Prince of Persia ei ole kunagi varem olnud. Just. Minul isiklikult Metroidvaniad väga meeldivad. Kombat jällegi hästi tehtud, et on siuke kiire. Isegi kohati väga kiire, et reaalselt mõned bossid on päriselt sellised, et sa no, kuna sul... See hetk, kui ta nagu midagi teeb, sul lihtsalt ekraan ongi mingid asju täis ja sa üritad seda enda tegelast sealt üles leida suurelt ekraanilt ja siis üritad veel nagu neid elemente, mida see boss teeb, siis üritad neid ka nagu nendes kõrvale põigata, et see on siuke vahepeal hästi kiire, plus see, et nad päriselt liiguvadki niimoodi ülikiirelt ühest ekraanilt sest teise. Ja soulsilik väljakutse on bosside juures, et mm-hmm. proovida okay. põigelda nende rünnakute eest. Ma võin küll siin kohal vanamoodne olla, aga mina 50 eurot kahemõõtmelise mängu eest ei maksaks. Kaks pool. See on kaks pool, jah. Okei, siis ma olen nõus 40 eurot maksma. Mina ütleks väidaks vastu, et see tegelikult on igate pidi on seda raha väärt, et Kui nüüd tuua lihtsalt siuke vahevõrdlus Sonic Superstarile, mis mulle ka nagu väga meeldis, aga lihtsalt kui vähe nagu sisu selle 60 eurost seal mängus on versus see, et sa maksad 50 eurot ja sa saad reaalselt seal nagu 30 tundi kindlasti välja pressida, et siis... Mõtleks, et see on igat sinti väärt mäng. No, selles, kui sa mängus väga halb oled, siis sa võid igast mängus 30 tundi välja pressida, et no, see on probleem. No, ütleme, et tahes taatmata Sooniku mängust ka minusugune halb platformi, mis mängude mängija suudab väiksema ajaga selle lõpule viia siis. Okay. Ja see mäng, nagu Allan meile ka näitas, ju aitab neid inimesi, kes on võibolla mingis kohas hädas. Ja, et saad seal edasi liikuda mängu abil. Ja. Kui platformina osutub liiga keeruliseks. Okei, okay, kuidas see mehaanika töötab? See ongi see, et sul on, noh, esiteks on hästi palju seal erinevaid raskusastmeid, mis, noh, ma ütlen isiklikus kogemusest, kuna mina mängin seda siis ruuki raskusastmel. See on ajakirjanike raskusaste. See on ajakirjanike raskusaste. Esimene neljast. Minul on see nii-öelda
mis mäng ise soovitab, on siis teine neljast. Ja mis põnevaks tegi oli veel seal, et seal on võimalik teha custom raskusaste, ehk siis nagu iga raskusaste, kus sa näed, mis sliderid on, et kas vaata, et nagu elud on tugevamad või niimoodi, ja siis sa saad ise valida täpselt, millist kogemust sa siis soovid endale. Okay, just, okay. Et sa saad nagu luua selle enda kogemuse ka, aga rugi puhul ma ütleks ka, et nagu tegelikult ei ole väga lihtne, et reaalselt ikkagi noh, ütleme siis niimoodi, et nagu need tavakollid või need on nagu jah, lihtsad, aga bossi võitlused ikkagi tegelikult on ka päris keerulised. Aga kas need bossi võistlused on nagu vaheldusrikkad? Jaa, selles suhtes, et sinimaani vähemalt iga boss on ikkagi on täiesti unikaalne, et ei ole siuke, et sa nagu tabad koheselt ära, mis tal nagu see liikumismuster on, vaid reaalselt ongi see, et ta suudab sind üllatada. Okei. Okay. Et jah, aga see tulles selle abistamise juurde on see, et sul on mul vähemalt viskas, ma algul ise ei teanud, kuna ma menüüd ei viitsinud väga uurida seal. Ühel hetkel viskas mängi ette selle, et kuule, et sa, ma näen, et sa oled hädas, et sul on võimalik menüüst sisse lülitada see platformi, mis assist, mis siis mingites kohtades jätab selle raske osa vahele, et sa tuleb siuke nagu portaal, lähed sealt sisse ja siis teleportitakse sinna mängus edasi. Et sa ei pea siis nagu põhiloo osas, sa ei pea nagu osades kohtades jääb pikalt nagu eendama, et saad rahulikult edasi minna. Et selles suhtes, mis nagu mulle hästi meeldib, on see, et selle mängu puhul tegelikult on läbi mõeldud see, et iga nagu mängija oskus on erinev ja et nagu laiema publikuni siis jõuda, et on kõigile nagu mõeldud see mängimiseks, et kes tahabki siukest hardcore kogemust, on sellel võimalus seda mängida. See on siis exploration mode ja guided. Jah, ja exploration ja guided mode, ehk siis see teine osa ongi see, et kui sa paned guided mode peale, siis sul kaardi peal näidatakse neid pidepunkte, kus asub järgmise siis põhiloo või selle kõrvalloo siis see nii-öelda lõppunkt. Sest metroidvainjates on võimalik nagu täitsa ära eksida, et sa oled seal segaduses, et kuhu nüüd minema peab. Just. Kui sa, Kristjan, tõid nagu selle Reimanni paraleelis, mulle viimased Reimannid on väga meeldinud, et see võibolla natukene tekitaks huvi minul selle mängu vastu, et prooviks, vaataks, aga nagu noh, Reimannid, miks need Reimannid töötavad, on sellepärast, et on lihtsalt nii lõbusad. Reimannis vist on see, et sul ei ole väga ju võitlus ka. Ja, on... Ei, ikka seal on mingid bossid asjad ju, okay. Selles mõttes, et aga noh, see on see Reiman ju ongi orienteeritud, et sa mängid seda mitme kesti ja siis kuidas sa saad nagu oma mängu kaasa selle käru keerata ja siis selles viimases Reimannis need muusikalevelid ja kõik siuksed asjad. Selliste ootustega sa pead pettuma. Okei, siis ma vist ikka ei mängi. No ma arvan, et kui sa hakkaks seda mängima, siis sulle kindlasti meeldiks. Aga sa räägid ka nagu mulle kindlasti peaksid lauamängud meeldima. Ei pea. Ei, sulle ei pea meeldima. Ma lihtsalt arvan, et kui sa annaks sellele mängule võimaluse, siis sulle meeldiks see mäng. Kas sa Elden Ringi proovisid lõpuks või? Ja ma olen Elden Ringi päris hea mitukond tundi sisse pandud. No võt, meeldis sulle? Kes on selle mängu ostis, Sander või? Tomas kinkis selle Tomas ära kuule. Ma arvan, et minul, ei tegelikult, minu põhiline Elden Ringi mängimine ei Austraalia aega, kus siis ma põhimõtteliselt mul olid need hästi pikad reisimispäevad ja ma mängisin teda Steam Decki peale. Ja ma arvan, et mul oleks teda arvuti peal ultrawide monitori ja kõikide nende hertside asjadega nagu tunduvalt parem olnud mängida kui selle väikse ekraani peal. Kuigi Steam Decki peal ta töötas väga hästi, aga see, ta nagu tundub, et see mäng elaks minu jaoks parem, nii kui ma mängiks seda arvuti peal. Mul tuli praegu, kui sa mainisid, et Austraalias oli see, siis mul tuli kohe mõttes, et Andri kuskil Austraalia kõrbes hüppab mingi toodžitajaga mingi ämblike usside eest. Põhimõtteliselt küll, jah. Põhimõtteliselt küll, Steam Deckiga lööb natuke. Aga samas see Prince of Persia Steam Deckil jällegi oleks, ma arvan, väga nauditav. Jah. Kas ta Steamis on ka või? Ta on... PC-il on olemas, aga ma nüüd... Ta vist on Ubisoft Connectis. Jah. Muidugi siis teda tegelikult Steam Decki peal ei saa praegu mängida. Oota, selle vea saame kohe...
Sest minu mõelest Uplay, eks siis Ubisoft Connecti mängi ei saa mängida Steam'i peale. Okay. Sest ta tahab vaata mingit lisa connectimist, millega ei saa Linux hakkama. Okei. Okay. Oota. Aha, ei olegi hea. Kõik vanad Prince of Persiad on olemas, aga seda uut ei ole Steam'is tõesti. Okay. Siis saad seda no, Switchi peal saab. Switchi peal saab. Või siis Roogälli peal. Okei. Okay. Jaa. Tegelikult küll, et mängimata, oot sul on see alles veel ka see rogele? Ei ole praegu. Okay. No. Et kui sul see on olemas, siis ei mängimata ei jääks, aga jah. Siis on järgmine variant, et lihtsalt arvuti peal mängida. Mis mm-hmm. oleks, ma kujutan tegelikult ette, et see võiks päris lahe olla ultraveidi peal. Kuna ta on see 2,5D maailm, et see võib mingites aspektides nagu päris lahedalt mõjuda. Iga mäng, mis toetab ultravaidi, mm-hmm. on alati ultravaidi peal lahedam. See on mm-hmm. nagu see once you go ultravaidi, you will never go back. No. Ma ei tea. On, päriselt on nii. Usu mind. No kunagi äkki siis, kui on võimalus endal ultravaid osta ja hea arvuti siis. No see mõttes, et nagu konsoolid vist jääb mitte kunagi ultravaidi toetama. Ära võtta iial. No, 10 aasta plaanis, seda ma ei näe, et nagu sealt maalt oleks, sest mm-hmm. ikkagi ultravaid tegelikult on väga niss. On. Telekad ei ole ka ultravaid vist ühtegi tehtud. Et... Kas konsoolid nüüd 2K resolutsiooniga saavad hakkama või on ainult ikka 1080p ja 4K? Xbox saab juba Xbox One ajast saab 2K okay. hakkama. Playker siis on saamatu selles osas. PlayStationil on 5 nüüd vist toetab. Minu meest nad ju tegid selle isegi patchi tegid, et saad 2K-s ka mängida, aga okay. aga Xboxil on jah see osa nagu pikemalt on nagu teemas. Et saad kenasti resolutsioone valida seal 720p kuni siis 4K-ni välja. Kas tahate veel midagi printsipelise kohta lisada? Vist ei taha selles suhtes, et kui video välja tuleb, siis võite videot ka vaadata. Ma proovin podcasti ilmumise eelneval päeval video laivi saada, sellepärast, et... Sa võid tegelikult proovida ta samaks päevaks valmis saada. Kas... Launchi päevaks siis... Me ei taha kahte videot samal päeval avalikustada, sest et YouTube'il ei meeldi see. Mis asja? Päriselt. Okei. Okay. See on samamoodi, vaata, kui sa sotsmeedias teed näiteks Instagrami postid, et päevas 2 korda, siis teise postituse see natult naturaalne riits kukub. Okay, mis veel YouTube'ile ei meeldi? Kuidas? Mis veel YouTube'ile ei meeldi? Eestikeelne sisu. Eestikeelne sisu, jah. No, ma tahtsin teha nüüd seda mingit adblocki nalja. Seda adblocki jah. Räigelt kooma tõmbab inimeste arvutit. Kus juures see täna hommikul ma panin selle teise adblocki peale eile. Ja mis see teine adblock oli? U-block. Ja see tegi korda minu kõik probleemid YouTube'iga. Testisin huvi pärast ära täiesti vastab tõele, et adblockiga Google Chrome'is on niimoodi, et sa põhimõtteliselt arvuti muutub korraks kasutuskõlbmatuks. Mul oli päriselt siuke tunne, et kas ma olen nüüd nagu nende tääbide lae kätte saanud oma arvuti puhul, sest mis ma viimasel olen hakkanud tegema on see, et kui mul nagu ühe akna tääbid muutuvad loetamatuks, siis ma teen teise akna hakkan sinna need laduma ja praegu mul on neid 4 juba. Ja see probleem isegi pidi olema nendel, kellel nii öelda on see exception tehtud adblockile, et ära YouTube'il nagu reklaam ära võtta, et nagu mõttes, et mingi preemium ei maksi ja sa kasutad mingitel muudel lehtedel adblock ja siis ikkagi su YouTube on mingi mega aeglane, et see on suht siuke. Kus juures mul tuli praegu just meelda, et ma üks päev täiesti juhuslikult mul Mac mingi tarkvara, mis ma kasutan nii-öelda siis kõvaketta puhastamise jaoks, soovitas seda, et kas sa oled jännis enda nende YouTube'i äädidega, siin on sulle rakendus ja mis ta teeb on siis see, et kui nad reklaamid tavaliselt on seal mingi 30 sekundit minut, siis ta fast scrollib need lihtsalt läbi. Et see on põhimõtteliselt ongi mingi 5 sekundiga need 30 sekundilisel selle. Kuidas ta saab seal sees scrollida? Ma ei tea. Selles suhtes igastas ongi see, et ta nagu teeb selle hästi kiiresti, laseb selle reklaami läbi ja siis saad kohe nagu videoni. Okay, et okay. See oli päris huvitav. Et see on jälle mingi uus app, millega saad... Nokitseda, et see...
ma ei ole oma sõprade, kes küsinud, kes vaata adblocki on pannud ruuterisse, et kuidas neil praegu käitub YouTube. Lihtsalt, no, see on mõtle kogu internet lihtsalt variseb kokku. Sellepärast, et Google tahab, et YouTube lõpuks hakkas kasumit teenida või? Jah. See oleks päris lahe. Aga kas ma võin nüüd enda mängudes rääkida? Jah, sa võid, vabalt, räägi. Kui Prince of Persia puhul ütlesid, et see on selline Metroidvania mäng, siis mina mängisin sellist Metroidvania mängi nagu Tales of Iron, mis tegelikkuses on just minu esimene seda sorti mäng. Ta on hästi laheda kunstiliselt stiiliga, et siis ta on nagu täiesti käsitsi joonistatud selline muinasjutulik. RPG, kus siis sina kehastad hiireprintsi, kes siis peab kaitsma oma kuningriiki kurjade konnade eest. Tegelikult on päris selline nunnu hästi peale loetud ja selline väga, väga muinasjutulik kogu see käitumine ja kuidas sa seal liigud ja kuidas siis see lugu nii-öelda nagu jutustatakse seal edasi, et ma sellest väga kaugel ei ole jõudnud, aga nagu senine kogemus ongi see, et on selline, ta ongi nagu selline mingi laste muinasjuturaamat mängu kujul, mis minu mõelest on päris, päris uus vahelduse mõttes. Nüüd kaua seda mängida oled jõudnud? Mõned tunnid lükkasin sinna alla, et mitte nii palju kui võiks. Kui see on tegemist on Metroidvania-liku mänguga, siis tavaliselt nende mängude puhul ongi see, et esimesed sõike 2-3 tundi on nagu see trap moment, et siin haaratakse sinna mängu ja siis mingi hetk tekib see, et sa pead hakkama kas backtrackima või siis mingid sõikseid aru saama, et mis sul seal nagu toimub, et sa edasi saaks. Ja siis osadel ka mul on olnud see, et esimene reaktsioon on see, et fakt on nii frustreeriv, aga kui sa selle nagu momenti ületad, siis sa saad aru, miks need mängud on nii lahedad. No mind just selle puhul uluski see kunstiline stiil ja selline muinasjutuliks üles ehitus. Et see on nagu täpselt see, et kui mul oleks ala mingisugune 5-6 aastane lapsi, ma tahaks nagu temaga koos seda mängida. Okay. Kus juga see RPG pool siis on? No saad asju korjata, omal kõrvitsa pähe panna näiteks. Okay. Et ta ei ole nagu hardcore, et sa saakad seal mingid erinevad pilde looma ja midagi sellest, aga et see lihtsalt on nagu mingisugused RPG elementid on nii-öelda arengu puu mõttes pandud kinni sulle, et ongi, et näiteks sul on mingisugune regioon, kus on kaas ja siis sa pead kuskilt leidma omale kaasimaski, millega siis saad sinna minna ja teha kõik sellised asju. Aga kõige rohkem olen ikkagi mänginud Cult of Lambi ja see on, noh, ma ei väsi ütlema, kui lahe mäng see on. See on lahe mäng. Ma täiesti nõustan sinuga. Ma tahaks tegelikult sellel nädalal seda striimidega korraks, sest et mul on üks võti üle sellele mängule. Mõtlesin, kas ma tahan seda tänases podcastis ära jagada, aga tegelikult ma tahan seda striimis ära jagada. Siis on see, et meelitab nagu kohe vaatajad juurde. Ja täpselt. Aga ütlen ausalt, see täiesti, et kes iganes selle koodi saab, see tänab sind, sest see on fucking hea mäng. Ma peamiselt mängin seda Steam Decki peal praegu, aga mõned õhtud ma olen ka seda arvuti taga mänginud ja arvuti taga on ta, noh, lihtsalt seal kogu see kunstiline stiil hakkab ultravaidi peal nii palju paremini elama. Ta lihtsalt on kuidagi, ta on lihtsalt nii tuus ja täna ma vaatasin mingit Blenderi 3D õppevideot, kuhu oli nii muusias selle mängu soundtrack pandud taha ja siis mul oli kohe nagu, ooo, see nagu see õppevideo muutus nii palju lahedamaks tänu sellele. Ära tundmise hetk. Täpselt. Ma olen 3 bossi ära tapnud praegu, 4. Vist tapan kohe varsti ära ja siis ongi põhimõtteliselt, siis ma saan aru, et see vist peakski siis selle 5. tegema lahti. Aga see kuidagi see kogu selle mängu üles ehitud läbi selle, et sul on nagu need kalti liikmed, kelles sa siis hoolitsed ja arendad neid ja annad neile süüa ja see üks, et nendes kalti liikmedes saab sinu jaoks paluuta. Ehk siis, et sa saad surma, aga siis sul on võimalik ennast uuesti ellu äratada, kui sa ohverdad ühe kalti liikme oma. Siit kõlab nagu lamba kasvatus. No täpselt, see ongi Cult of Lamb, aga lihtsalt vahend selles, et sina oled see lammas, kes siis teisi otsustab, kes sureb ja kes elab. Ja noh, lihtsalt see sama, et sul on nagu mingi, teed põllu maha omal ja siis keegi sureb ära ja siis sa otsustad temast sõnnikut teha ja siis sa paned seda sõnnikut omal sinna
kõrvitsa põllu peale ja siis sa söödad kõik kõrvitsed sisse kõigile siis. Kuidagi noh, ta on lahe, lihtsalt nii lahe. See on selle Peetri laiba peal üles kasvanud. Jah. Vähemalt oli asja, et... Tunned Peetri maitset või? Kuidas Peetri maits nagu sitte? Lihtsalt ta nagu... mingit selles mõttes ta muutub tüütuks, kuna ta mingisugune poole mängu pealt tegelikult ei tutvusta enam väga midagi uut, aga nii palju kui ma vist aru sain selles, siis selle mängu keskmine pikkus on 12 tundi ja ma arvan, et ma olen sinna mingi 20 tundi juba alla lükkanud, et ilmselt selle pärast, et tavaliselt sellise aja peal on juba see mäng tehtud teistel läbi. Sulle lihtsalt meeldib nii palju nautida seda. Jah, ma kasvatan oma kalti liikmed, siis ma tapan neid ära. Siis ma äratan nad ellu jälle, siis nad on pahased mu peale. Miks sa tegid nii? Jah, täpselt. Miks mina? Aga ta on tuus selles mõttes, et proovin päriselt striimida seda, kui ma selle mängul on juba lõppu jõudnumas ja siis ma jagan selle ühe pere. Kõik? Või on keegi veel midagi mänginud? Ma natukene olen Gran Turismot mänginud seoses Tartu mingi Red Bulli tudengite üritusega. Ma seletasin noortele tütarlaps tudengitele, kuidas PlayStation VR-i kasutada ja kuidas manuaalkäigukastiga Gran Turismot sõita. See oli naljakas. Kas kellegi läks süda pahaks? Kõigile. Ma just hakkasin mõtlema Tartu, Red Bull, VR, Gran Turismo. Rallitoolid. Rallitoolid. Arvata võib, et need tudengid on enne juba korralikult põhja alla teinud, et siis... Mitu oksaembrit kulus? Ma tulin sealt enne ära, kui see üritus päriselt avati. Nii et ma selles, kui seda ei oska kommenteerida. Kelle seadmed nad olid? Minu seadmed. Ära siis, kui sa need tagasi saad ja nagu midagi on, et ära minu poole pöörda, kui sa tahad abi. Ei, ma loodan, et Red Bull ise puhastab nad ära või annab uued lihtsalt. Ta pani enne nad kile sisse. Jah, PR-kile sees. Ja sa näed seal mingisugune läbi udu seda mängupilti ja siis küsid, miks see süda pahaks läheb. Nii on. Nice. Aga liigume siis vaikselt uudiste poole, aga enne uudiseid, Andri, tahad sa äkki meie YouTube'i... Ootaga need mängud, mis vahepeal ilmuvad. Need tulevad. Enne joininupu. Mina ei saa telefonist need joininuppe kätte, seega mõtleme, et kõik need 19 inimes, kes te meie kanalit tellinud olete, aitäh teile, et te olete väga vajalikud, sellepärast, et tänu teie panusele ma saan aastamängu videole reklaami osta. Aitäh. Aitäh. Oota, päriselt ostsidki reklaami. Täiega ostan reklaami praegu. Nice. Siis mul on piinlik, kui palju sinna tööd alla pandi ja kui vähe seda vaadatakse. Vaadake kõik, palun. Eks siis see oli täpselt see sama nali, et lab track ja tühi Unreal Engine'i saal, eks siis see stuudios on nii palju inimesi kui meie videotel vaatajad. Ja kui... mulle meeldis selle video kommentaar, kuidas küsite, et kas Kristjanile pandi relv kuklas. See oli seal tõsine, jah? Jah, ma olenki tõsine. Jah. Me lubame praegu, et tegelikult seal green screeni taga keegi ei sihi Kristjanid relvaga. See ei ole Sten, kes seal kaamera taga relvaga on. Jah. Õimal. YouTube'i ma ei tea siis põhimõtteliselt vaadake aastamängu videot või... Ei kindlasti vaadake. Äge on. See on äge ja siis vaadake meie kõiki neid muid ägedaid YouTube'i videosid ja võib-olla siis... Videoid. Ja videoid. Ja siis võib-olla ka selle uue mängu videot ka. Avatar peaks ka sinna tulema kunagi. Mis selle avatariga lahti on, et see ei jõua? See on lihtsalt nii sit mänge. Ei, mis asja, kule? See on nagu avatari film ju. Mõtle, kui kaua teist osa tehti. Siis tuleb see mängu video tuleb ka pikalt. Jah. Sama pikalt kui kõradi filmi ümmas 6 aastat. Ma teen vast ära. Total immersion. Esimest osa tehti 12 aastat. Jah, umbes nii. No. Päris rets. See on kaval. Ma isegi ei suutnud sellele tasemele mõelda ennast. Et midagi 12 aastat teha või? No, video ülesse paneku koodata 12 aastat. See oleks päris huvitav 12 aastat hiljem avatari videomäng selle aja peale ilmselt on Ubisoft neid veel vähemalt 5 tükki treenud. Ma arvan, et kõvaketas ka katkilend selle aja peale, kus need failid peal olid.
Hindud küll, jah. Aga siis mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, on siis... sa paint seda Golden Sunni ka, et... No igaks juhuks see tuli järsku kuidagi äkki. 17. jaanuar, Golden Sun ja The Lost Age. See on siis Või, üks on alapealkiri, ühel osal ja siis eraldi. Golden Sun ja The Lost Age on siis need mängud, mis Nintendo Switch Online'i Game Boy Advance seksiooni jõuavad. Kas need on mingid retro asjad või? Jah, aga ülimalt nagu kiidetud ja nauditud mängud. Okay. Just. RPG-ed vist, eks juba. Need on Jaapani rollikade. Mm-hmm. Jotterpeged. Just. Siis 18. jaanuar palju räägitud Prince of Persia, The Lost Crown. 19. jaanuar ilmub Nintendo... Prince of Persia siis kõikil platformidel. Ja see Golden Sun sai öeldud, et Switch on läinud. 19. jaanuar siis on Another Code Recollection Switchile, mis on siis Nintendo DS-ile kunagi ilmunud siuksed mõistatusmängud põhimõtteliselt. Ka mingi hull kultus on selle taga, et siis nüüd saab uus versioone mängida. Ja siis 19. jaanuaril tuleb ka Trummipõrin The Last of Us Part 2 remastered PlayStation 5. Kellele ja milleks? Nendele, kellel ei olnud võimalus seda PlayStation 4 peal mängida. Või siis nendele, kes tahavad enne sarja tutvuda mänguga. Samas... Millest see teine hooaeg tuleb? Ei. Millest me räägime? PlayStation 5 peal sa saad ju praegust osaga mängida, mis... Juba PlayStation 4 nägi väga hea välja, nii et ma ei tea, mis nad seal remasterdavad. Aga see, kus sa pead kostma selle, et näha. Aga sellega tuli, et kui sul on see olemas, siis sa saad selle nüüd mingi 10 eurtsi eest selle remasteri juurde. Mm-hmm. PlayStation Eesti Wink PlayStation 5 ja ma võin mängida seda mängu. Mina antsin oma võtmest ennile. Mm-hmm. Ja siis 23. jaanuaril ilmub... peaks siis nüüd Early Accessist välja tulema siuke mäng nagu Craven, mis on siis siuke boomer shooter mäng, mis on päris tuus. Kas on see mingi võruri teema? Ja, just. Okei, ma nägin tänast trailerit, siis ma mõtlesin, et kas see on nagu mingi uus, vana uus, aga kui sa ütled boomer shooter, siis ma saan aru. Ja, ta on tegelikult täitsa uus mäng ja ta on väga pikalt Early Accessis olnud, et siis nüüd peaks täisversioon tulema. Okei. Okay. Et mul kunagi on see ostetud ja ma isegi olen seda veidi mänginud ja väga meeldis. Mis värks selle boomer shooterite võidukäiguga on praegu üldse? Sellega on põhimõtteliselt on see, et vaata tegelikult ju tulistamismängud kui sellised on ju pigem muutnud seda suunda, et on siuke väga online'i peale läinud, et siukest üksik mäng ja siukest tulistamismärulit otseselt ei ole, et No, Doom. Doom on, aga ma mõtlen, et üleüldises plaanis on ikkagi nagu noh, siuke põhimõtteliselt, et lihtsalt jooksed ringi ja tulistad, siuksed mänge on ikkagi nagu väga väheks jäänud. Ja see tegelikult isegi Doom Eternal ju tahtis midagi muud olla, mis ta tegelikult oleks pidanud olema. Et noh, see Doom Eternali puhul minu jaoks oligi see suurim miinus oli see, et üritati nagu mingit lugu sinna taha. Mingit rollimängu nagu. Ja, et see absoluutselt ei sobi sellise mängu puhul. Tahad näha veride soolikaid ja just, tappa. Selles suhtes, et miks need vanad tulistamismängud olidki head, oli lihtsalt see, et sul ei olnud otsest nagu mingit lugu. Noh, mingi õhkõrn sissejuhatus, et sa oled see mees kuskil Marsi peal, sinu laev lasti alla, sa hakkad kolja tapma. Sul põhimõtteliselt mängu intro oli põhjus, miks sa tapad kõiki. Ja, see nagu see töötas ja siis sa läksid ja tapsid kõiki. Ja ma arvan, et väga paljud siis ümene ka. Ai, loomulikult. Tassid ju tappa. Skip kohe kindlasti sinna mängu sisse. Et, vähemalt on tore, nagu mingid inimesed viitsivad teha neid. Ja. Muidugi nii palju, kui ma kuskilt mingist dokumentaalist nagu vaatasin ka, et pigem nagu probleem on hetkel see, et need mängud väga ei müü. Et kõik ikkagi vaata nagu tahadki seda online ja seda koos mängimist, et siuke klassikaline shooteri see
osa on nagu jah, kuidagi väga varjusurma ajanud. Mis see tulistamisrütmimäng oli? Hellraiser? Mina tean, üks on see Bullets Per Minute vist oli, mida Rainer kunagi enda kanalisel. Ma mõtlen, mis see Game Passis ka oli, sellel tuleb ka mingisugune DLC praegu. See vist oli mingi Hell Something. Hell Divers oli mingi asi, aga see vist ei ole see. Hell Divers vist on see mingi mitmekesi mängitav, mingi pealt, pool pealt vaata see. Võimalik. Hell Divers on ja see mingi siuke, noh, see isometrilise vaatega tulistamise mäng. Mingi indie studio poolt vist oli või ei, see on ju nüüd Sony all oli see studio. Jah, Sony võttis omale kõik. Aga ma ei suuda meenutada, mis see Hellraiser. Vaatan ise, mis seda võite rääkida, ma googeldan kohes. Jah, et jah, see vist sai, aga ma ei tea, mõtlen, et isiklikult mulle see mäng väga ei meeldinud, et see rütmi tulistamine kuidagi ei toiminud. Metal Hellsinger. Metal Hellsinger, jah. Et see Bullets Per Minute või see tundus nagu lahedam. Näed, ikkagi natuke nagu proovitakse midagi siukest teha. Tegelikult VR on siuke asja, kus siukset nagu lihtsalt tulistamismäng on väga-väga palju. Et tegelikult, kui sa nii mõtled, või noh, kui sa Steam'i lahti võtad, siis ju tegelikult need boomer shootereid on sitaks tulnud. Jah, ma just mõtlengi, et kuidagi viimasel ajal, et mis see nagu see põhjus on, et kas ongi see, et see põlgkond, kes põhimõtteliselt nagu mingisuguste tuumi ja Duke Nukemitega üles kasvas, et need nagu jõuad sellesse punkti, kus nad enam sees kohud ei viitsi mängida, sest et nad saavad seda põske kogu aeg ja siis lähevadki siuksid asja tegema, mida sa siis tehti üksi pimedase tekijal. Sa oled mingi peaaegu varsti 20 aastat või ei ongi 20 aastat, oled Call of Duty't mänginud. Kaua sa viitsid seda mängida? Eriti arvasta seda, et viimase Call of Duty't nii sitad on olnud enne. Ma ei tea, minu viimane oli see Black Opsi remake või mis iganes ta oli. Okay. Mis oli okei. Aga üldiselt jah, ma ei tea. Isiklikult ma ka nagu ei viitsi neid multiplayer shootereid mängida, sest nad nagu mingi hetk nagu on igavad. Ma just rääkisin täna oma ühe töökaaslasega, kes kunagi mängis hästi palju PUBG. Ja siis ta ütles, et põhimõtteliselt ta luges just statistikat, et PUBG mängijates 25% on cheaterid. Eks see põhimõtteliselt vahet ole, mis lobisse sa lähed, sa võid alati kindele olla, et seal sul mingisugused cheaterid on. Ja siis kui sa oledki nagu siuke keskealine pereelu elav mees, kellel on päevas maksimaalselt tund aega mängida, sa teed seda öösel nagu oma une ajast ja siis ka see kogemus on nii siin sellepärast, et keegi tuleb ja teeb sul nagu 360 no scope ja üle põhimõtteliselt üle selle platsi, et siis lihtsalt see nagu igasugune motivatsioon. Sa oled lihtsalt nagu pihane enda peale, et miks sa teed seda endaga? See oli Destiny 2 PvP-ga oli täpselt sama teema, et arvuti peal eriti proovisin lihtsalt, noh, see juba killcamist näed ära, et selle tüüp isegi nagu päriselt ei ole suuteline nii kiiresti reageerima ja siis plaks on kohe mingi headshot, et see, noh, killcamist nägid ka ära, et see nagu ebaloomulikult kuidagi nagu lokkis kohe peaga peale ja siis tegi selle headshot ära, et siis pärast selguski, et seal pidi väga palju vene häkkereid olema, kes mängivad. Aga noh, eriti nagu sellest tasuta mängudes on see teema minu mõelest ja noh, ka arendajad ei ole motiveeritud investeerima sellesse, sest et lihtsalt, et need mängud on nii vanad, nad ei tohne nii palju raha sisse ja lihtsalt nagu, noh, mängu eest raha küsida, aga seal ei saa, kuna see on ilma rahata, ja just. Et noh, kuidagi, ma ei tea, kahju, aga on noh, samas see on elu. Me ei ole väärt häid asju. Alati on võimalik Doom 2 mängida lennis. Fortnite. Ei taha Fortnite. Seal vist ei ole nii palju cheatimist, jah. Siis need väiksed lapsed ei oska veel cheatida. Siis karivad su peale. Kas Fortnite'is on jätkuvalt see, et esimene mäng, mis sa teed, on bottide vastu? Jah, kaudselt on. Sina oled see Fortnite'i pro. Ma ei mängi enam esimest mängu. Mul on juba päris mitmes mäng. Ma arvan, et nagu... Ma seal ikka on botte, selles mõttes, et nagu, kui sa seal nii-öelda casual lobis mängid, nagu mitte ranked. Oot, seal on ranked ka juba olemas. Ikka. Ja siis on no build ja
build mode'id ja need saad ilma ehitamiseta ka, et nagu mulle see tornide püsti viskamine väga ei istu, sest ma ei ole nii kiire. See on ulme, kui kiiresti väikeste lastel käed võivad käia. Mm-hmm. Et nagu, et olgu siis iPhone'i kokku pane see Fortnite storni ehitades, nagu igas mõttes. Miks muidu Hiina kogu majandus on väikeste laste peal üles ehitatud? Mm-hmm. Odav tööjõud ja sest, kiired käed. Sest nad ei saa Fortnite'i mängida. Aga jah, see Lego Fortnite on küll nüüd ära vaibunud või nagu selles mõttes seal ei ole vist vahepeal uut sisu tulnud. Et... Ja ta vist nagu suhteliselt kiiresti said inimesed aru, et, et ilus pealispind, aga seest tühi nagu üks Hollywoodi Girls Nightilt kaasa võetud tütarlaps. Mm. Kas see sobis juba paralleel Lego Fortnite'iga või? Jah, see on, ma arvan, väga tobavalt öeldult. Aga... Räägime uudistest. Räägime uudistest. Võibolla siis kõige siuke kõneainet pakkuvam oli siis see, et siuke ettevõte, mida ma ei teanud, et veel eksisteerib, GameShark, lekitas siis kogemata või meele ka Nintendo Switchi järeltuli ja ilmumis ajaakna, milleks siis hetkel on panustatud 2024 september. Ütleme siis niimoodi, et natukene nagu palju küsimärke tekitas see, aga kui see vastab tõele, siis võib isenes päris tuus ka. Mis seal küsimärke tekitas? No just see, et kas juba tõesti nii vara, et kuna ma ei tea. Vaata, kui vana Switch on. Switch saab märtsis 7. No, ma kusures mingi päev just mõtlesin Nintendos Switchi peale, kuna see on ilmselgelt hästi südamelähedane teema mulle on ja et lihtsalt, et kui me näeme nagu eriti sellel aastal nii palju arvutipõhiseid pihukonsoole ja eks siis, et no jah, nagu Nintendo Switchi võlu ongi nagu need mängud on ju, aga lihtsalt nagu riist varaliselt nii maha jäänud, et noh, et kui juba nagu Steam Deck, Rogelli, MS-ilt tuleb nüüd, Logitechilt on nagu kõik toodavad midagi, mis on nagu riist varaliselt nii palju parem, ja, mis nii Steam maha Deck on. Et, mitte Steam Deck, vabandust, Switch. Ja, Nintendo Switch, et nagu... Et kui kaua sa hoiad inimesi ainult mängudega enda küljes? No Nintendo ilmselt hoiab kaua. Nad on seda teinud ju aastast 82. Cult of Lamb, et nagu Nintendo on Nintendo. Ja selles mõttes, et nagu, no, sa ei saa, minu mõelest sa ei saa elu lõpuni nagu vastuvoolu ujuda, et sa mingi et sa nagu pead sellest aru saama, et sul on nagu, kui sul juba põhimõtteliselt nagu MSI toodab nii palju paremat pihukonsooli kui Nintendo Switch on. Aga see on veidi ka see, et võibolla, okei, no nüüdseks võibolla on jah see, et vaata, kuna Switch ei ole enam nagu nii eriline kui ta oli aastal 2017, eks? Et noh, see on see koht, kus nad peavad jah nüüd tulema esiteks parema riistvaraga välja ja ma arvan, et isegi see parem riistvara ei ole, noh parem riistvara kui ka mängud ei ole võibolla see aspekt, et nad peavad ilmselt ka nagu mingit seda mängukogemus siis tekitama sinna juurde, et noh, Switchi puhul oligi see kõik see küro ja see, et sa saad seda kuredi kogu konsooli liigutada ja sellega shootereid mängida ja see nagu oli lahe. No, no, kas juba see, et sa said neid pulte küljest ära võtta ja et sul tegelikult oligi siuke kaasaskantav teekas, kus sa siis kahe või neljakesti said nagu mängida enda pultiliga, et see on nagu lahe põhimõtteliselt. Aga kas see teine tuleb siis Nintendolikult flop või? Et nad taasid üle ühe. Üle ühe, jah. Aga nad ei ole alguses peale üle ühe teine flop, sest et nagu esimesed, ma tea, 3-4 konsoolid, kõiki superhitid. NES... Okei, okay, noh, Game & Watchid ilmselt olid ka päris... No, kui alustame NES-ist. NES oli populaarne, SNES oli populaarne, siis järgmine oli Nintendo 64, mis ei olnud väga populaarne. Okei, okay, okei. Okay. Sest siis oli juba pani metsa. Siis oli juba ju PlayStation 1, mis kasutas CD-d mängude jaoks. Nintendo ju läks ikka veel oma seda kasseti rada, vist seal oli äkki 64 megabaiti oli see mahutavus sellel kaardil, et... 700 mega kannab põrelda, ja. No just, et arendatele see oli nagu suht turn off juba, et ja siis noh, GameCube samamoodi oli järg siis
Nintendo 64. Seda ma tean, et GameCube pigem oli flop. Jaa, sest nad tulistasid jalga just sellega, et nad tegid plaadipõhise meedia, aga see oli jällegi see, et nad olid need minidiskid. Ja minidisk oli ju sel ajal oli räigelt kadis. Mm. Ja nad olid ju samamoodi, kui sul PlayStation 2 ju oli niimoodi, et sul oli ühe plaadi peal mäng, siis põhimõtteliselt see sama mäng ju GameCube peal oli kahe plaadi peal. Mm. Et see, noh, plaadi vahetamine oli ikka toona ka päris tüütu. Et ei tea, selles suhtes, et mina nagu põhiliselt ootaks võibolla seda, et ma saaks uue Switchiga praeguseid mänge mängida. Võibolla siis nagu parema. Aga sa ootad, et ta siis oleks nagu ikkagi pihukonsool ja telekakonsool kaks ühes? No ta ilmselt on siuke. Ma ütlen ausalt, et ma ei tea enam. Selles suhtes, et ma viimasel ajal olen väga palju Switchiga pigem nagu käsikonsoolina mänginud. Et, noh, kuna ongi see, et ma sealt teleekraanilt nagu ei võlu võibolla teine kord nii ilusate teravad pilte, et siis selle pisikese ekraani pealt nagu seda pilte nagu lihtsam taluda, mis see tuleb. Aga miks me anname Nintendole andeks selle, et, need, et nad on tehnoloogiliselt alati mingi 4 aastat ajast maas? Ma arvan, et see on puhtalt see nostalgia pealt elavad nad ka mingis mõttes, et kuna no, toona ju ikkagi oligi väga paljude seal inimestel oli ja no, ka meil ju põhimõtteliselt enamustel oli mitte küll NES, aga see kuradi Dendi või mis see kollast kassettidega. Mul oli NES. No, rikas poiss. Ei olnud rikas poiss, ma olin kõige vahesem. Et siis ma arvan, et see on no, Eesti puhul, see on ilmselt nagu väga suureks ajendiks, et see Nintendo kui ka siis PlayStation, et see on lihtsalt on koduses majapidamises olnud. Viimane Zelda ju jällegi näitab, et nagu ei ole ju vaja ka midagi paremat, et saab ka sinna ikkagi teha nii hea mängu, et ikkagi kiidetakse. Lausa aastamängu nominent. Tõsi. Et noh, ütleme siis samas ka tegelikult seda, et Nintendo on see ehe tõestus, et sul ei ole alati vaja nagu super-hüper riistvara, et väga suur ja mahukas mäng teha. Mm-hmm. Et olgugi jah, et see Tears of Kingdom ilmselt oleks veel lahedam olnud, kui ta oleks 4K-s olnud ja 60 kaadrit sekundis ja ma ei tea, mis iganes. Väga... Aga ka 4K ja 60 kaadrit sekundis on juba eilne päev, me tahaks ju 4K 120 kaadrit sekundis saada. Vaata, see sõltub mängus, selles suhtes ma arvan, et siuke pigem nagu tavaline seiklusmäng, seal ma arvan, et see 120 kaadrit nagu pigem ei loeks nii palju, et noh, mis iganes vaata mingid kaklusmängud ja need seal oleks see nagu 120 kaadrit. Ja see on see, kui sa räägid sellest, et mis on nagu kiiruse mõttes, aga tegelikult kui sul ikkagi pakutakse võimalust midagi 120 kaadrit sekundis 4K mängida, siis võtad selle vastu. No, loomulikult selles suhtes, et isegi Prince of Persia on praeguste konsoolide peal on ikkagi 120 fps ja see on väga sujuv. Kui mäng annab sulle valida, siis kas ilu või kiirus, siis sa võtad kiiruse. Arvuti peal ma ei pea tegema kompromissi. Okay. Aga selles mõttes jah, et kõik need mingi PlayStation 5 peal teed selle valiku, et näed ka seda nagu, kus see valikunimetus oli? Üks see performance see, ja teine on see quality mode. Quality mode, jah. Või enhanced visual. Enhanced, jah. Ei peaks tegema seda valikut. Jah, üldiselt mitte. Jah, aga me oleme jah, sund seisus. No jah, ma ei tea, selles suhtes, et selle Switchi fenomeni osas võib nagu palju rääkida, et igal ühel on oma see nii-öelda vaada, et miks talle see just meeldib ja miks ta teeb nagu on nõus järeleandmisi tegema mingites asjades. Et mina ütlen isiklikult, et mina olisin Switchi väga suure skeptilisusega. Sest kuna 3DS mul väga palju kasutust ei leidnud, siis ma mõtlesin, et Switch jääb ka kapinurka seisma, aga on hoopis vastupidi ja eelistan Switchi rohkem kui Xboxi. Ma väga tahtsin oma Nintendo Switchi saada mingi aeg. Ma isegi ei oska öelda. See vist äkki oli Diablo pärast. Nagu mingisuguse asja pärast mul oli see, et ma pean selle saama. Mul on vaja Nintendo Switchi. Mm-hmm. Aga noh, semmast tega mul kõik konsoolid on ka praegu nurka seisma jäänud. Et tegelikult mul on nagu isegi natuke hea meel. Aga jah, samas see kõik räägivad sellest Zeldas, siis see on see fenomen, millest mina nagu, et jah, kuulan ära, et on suured silmad ja ütlen, et noh, kuidas siis muidu läheb? No sinu ajaks on Steam Deck.
No jaa, aga samas tegelikult tahaks proovida selda, et korraks, no. Mul just... vedeleb kapis üks roosat värvi switch light. Ta, vist öeldud üks selda, väh? Mul kapis vedeleb üks läbilastud selda. Tahab proovida. Ei, ma tegelikult tahaks küll mingit seda proovida, sest et muidu ma päriselt ei saa aru, millest te räägite. Aga sul on võimalus seda kogeda ka emulaatori peal. Oot, emuleerimine on siuke asi, millele ma ei suuda väga kätt anda. Okei, okay. Et sa pead ikka, et ennast hästi tunda, siis sa pead ikka mängu ostma. Ei, asi ei ole isegi kõdegi ostmises. Ma isegi ei tea praegu, kui nagu... Noh, ma saan aru, et Nintendo on emuleeritavalt suhteliselt nagu lihtsaks tehtud uh-huh. on, aga lihtsalt kõdegi... Ka mingisugust retromängude emuleerimine või siuke asi, see on nagu kõdegi mingit lisategevus jälle. Noh, see sõltub. Õnneks tänasel päeval on suhteliselt valutuks tehtud see emuleerimine, et sa installid selle emulaatori, tõmbad mingilt leheküljelt ei ütle kust, tõmbad ISO alla ja mountid selle ISO sinna emulaatori külge ja siis mängid lihtsalt. Võibolla lihtsalt mul on emuleerimisega mingisugused lapsekulja traumad, siis ma mäletan, et väiksed ma proovisin seda teha, aga siis tollel ajal need kõik asjad olid nii palju keerulisemad, et sa pidid mingi 1000 asja sinna juurde panema ja mingi puldi nuppe mäppima. Ja... See vanasti oli jah, see ikka päris horror, aga tänasel päeval ma just hiljuti tegelikult proovisin PlayStation 3 emulaatorit uuesti. Ja see on nagu tegelikult päris tuus, et vaata kogu aeg on räägitud, et PlayStation 3 on nagu väga keeruline süsteem, et ütleme siis niimoodi, et see, mis on ära tehtud emuleerida, see on fantastiline. Eriti see, et kui sa saad neid mänge, mis olid muidu jooksid vist 720p ja heal juhul 30 kaadrit sekundis, siis veel arvutid on tänapäeval nii head, et sa saad seda 4K-s mängida, sa saad sinna igast mingit, ma ei tea, tekstuure ja asju veel juurde lisada, et sa saad tegelikult selle No, mis iganes sul võis PlayStation 3 peal olla mingi lapsepõlve hea mälestus, et sa saad seda palju paremini kogeda tänasel päeval ja väga lihtsalt. Üks asi, mis ma olen tahtnud proovida, on tõesti see, et mingit Gran Turismo 4 näiteks, sest et nagu need PlayStation 2... See on isegi PlayStation 2. Ja, et just need, mis nagu seal nende tekstuuride ja nende remakeidena tehtud, siin ise nende modin kultuuri pealt. Mina olen PlayStation 2 emulaatori peal Gran Turismo 4 proovinud, sest see oli mul kunagi üks lemmika automänge ja see näeb väga lahe välja. Siis sa mõtled küll, et no isegi tegelikult olgem aus, et Gran Turismo 4 PlayStation 2 peal, kui sa seda täna mängiks, siis sa nagu mingis mõttes ei arvaks, et see PlayStation 2 mäng on, siis ta näeb tegelikult ikkagi siia maani väga hea välja. Ta oli igas mõttes ajast ees. Ja kui sa saad seda veel nagu boostida, seda kvaliteeti, siis on see ikka nagu amazing. Üks asi, mis ma olen mõelnud, kus ma ilmselt emuleerimis, kui ma nüüd selle käigu teen, siis ma emuleerimistega hakkan tegelema, on Raspberry Pi. Eks siis see Raspberry Pi 5S tundub väga, väga lahe suke mängu asi, mida ma lõhtud ette võtta ja lihtsalt nokid seda seal peal. Siis see... Juba 4 oli selles suhtes, aga 5 peaks jah veel parem olema. No ta lihtsalt see hind on kõik asjad on nagu niisugused, et oleks patt seda mitte tõtta ligi. Palju 5S praegu maksab üldse? Ta oli äkki mingi 70. See on dollarites, siis ma arvan, et ilmselt Eestis on ta kallim. Ei, aga arvuti targas oli ta just olemas, ma vaatasin. Kas see on see asja, millega saad endale põhimõtteliselt mingi oma arkaadimasina käsitada? Jah, see on see, millega saad kõiki siuksid asju teha. Ma vaatan kohe. Võibolla see on Raspberry Pi 5, siis see 4 gigabaitina on mingi 70. Et selleks, et PlayStation... 8 on 99. On, jah. Ei, see on 4B. Okei. Okay. 4B, äkki siis 5 on jälle välja müüdud. Siis ma saan aru, et need 5 on 123 eurot. Ossu kurat. 8 gigana. Samas, kui sa mõtled seda, mida sa sellega teha saad ja palju asju sa saad emuleerida, et siis ta tegelikult päeva lõpuks tegelikult ei tule kallis. Sest mina olisin Misteri, mis on siis nii-öelda riistvaraline emulaator, olisin ka mingi 5 sotiga äkki. Et lihtsalt kui nii, siis... Nintendo 64 nii emuleerida asja. Jah, ma ei saa ikka aru, mis sul vahet on, aga...
Minu jaoks on see ka nagu lendab üle peale. See üks on... Ja nüüd jälle Allan räägib ja siis jälle me ei saa mitte midagi. Sa võid rääkida, jah. Üks on Tarkonen, teine Riistvarel. Jah. See on see, et sa nagu... Sul on kogemus on nagu selles mõttes erinev ikkagi, et sa põhimõtteliselt misteri peal saad ikkagi suhteliselt täpselt sama kogemuse, mis sul oli originaal Riistvara peal. No jah, aga simuleerimise eesmärk ei peaks just olema see, et see kogemus on parem. No see sõltub. Okei. Okay. Sa said aru, jah. No on inimesi, kes tahavad seda autentset kogemust. Autentset kogemust, jah. Et kas sul on kumminaine versus päris naine, või? Jah. Oks oli hal paralleel. Palun andeks. Ma saan aru, et sina oled see kumminaise mees. Mis me veel uudistest on? Ma ei tea, kes see selle Felixi, Felix de Catti riimesteri pani. Mina lisasin selle. Sina lisasid. Kas siin kõnatas? Lapsepõlves oli see mu go-to mäng ja... Hästi äge mäng on see. See on hästi lahe, et vaata, me oleme kõik põhimõtteliselt ühe vanused, aga absoluutselt ei mäleta sellest, et see oleks nagu mingi teema on see mäng. Minu jaoks oli see ka teema. Oli, jah. No ma, muidugi mind vabandab see välja, et ma elasin Lasnamäel ja... Sa said nuga selle asem. ma sain peksa või nuga, jah, selle asem, Okay, seal olid vinged power-upid, said mingi tangiks muutuda ja mina ei tea nagu võlukass olid seal ja siis... Ma vist ei saanud Felixit ise mängidest, minul seda ei olnud, aga ma kuskilt nagu mäletan, et kellegi juures olen seda mänginud ja see ongi just see sama, et sõike mingi must kass ja siis on sõike mingi lahe, mingisugune sõike emotsioon on meeles, mis sellega kaasa. Ja minust oli muusika ka seal hea ja nagu üli hästi tehtud mäng, et... Aga nüüd nad siis põhimõtteliselt toovad kõik need kuldsed klassikad USQ-s välja. Jah, sellega vist tegeleb nüüd see Limited Run Games, eks? Vist oli. Võimalik. Saad uudise lahti võtta. Tundub küll vähemalt siin on. Et Limited Run Games siis üldiselt, jah, neil on see mingi siuke in-house, vist siuke emulaatori moodi asi ka välja töötatud. Mille peale nad siis neid vanu mänge boardivad ja siis remasterdavad ja igast rikke teevad ja siis noh, lootus on ka see, et kelle füüsiline meedia meeldib, et siis ilmselt mingi hetk saab seda eeltellida ja siis aasta aega oodata, kui sa selle koope kätte saad. Et siin ongi põhimõtteliselt, et tulevad füüsiliselt välja saad igasugune mingi Nessi kujundusega mänge ja mingid suksid asju omale. Tegelikult selles suhtes on see nagu siitaks lahe. Ma ütlen ausalt, et mingis mõttes tasub tellida see, kui sulle meeldib füüsiline meedia. Ja see nagu on ootust väärt. Teinekord, et see näin ja see, mis sa kõike sinna kaasa saad, et see on nagu lahe. Sõike nostalgialaks on seda ajaga. Et jah, ma ei tea, muidugi sellest mängust jah, ma tõesti ei tea midagi, et aga kui see kuskile ilmub ja tasku kohase hinnaga on, siis ma võibolla isegi vaatan üle, mis see endast kujutub. Enda selle misteri peal ei saa seda proovida? Mille peal ta oli üldse originaalis, mingi Nessi peal? Oligi Nessi, jah. Nessi peal, no siis ikka saab, jah. No vaat. No siis ei pea isegi vastma. Jah. Saab originaali mängida. Mis meil seal järgmine on? Uus PlayStation 5 põlt. Kuskil lekkis seal, jah, oli vist mingi Kanada mingisuguses poes või oli see kirjeldus välja pandud. Eks põhimõtteliselt on lihtsalt mingisugused mikrouuendusi teinud nagu suurem akku? Ja... Nagu uudised väidavad, et nagu mingi üli palju parem akku ja mingisugune, et peab 12 tundi ja siis kui ma seda nagu vaatsin, ka seda nii-öelda algupärast pulti, siis seal oli ka kuni 12 tundi akku kestvus. Ja mahutavus oli ka minust natukene suurem, et ühel oli äkki 1560 ja teisel oli 1650. See mõttes seda milliampit. Ja, okay. Ja, mis võib ka veel olla kirja viga võib-olla vaata, et nagu 5 ja 6 vaata näki vahetumisi läinud, et nagu... Aga mul selles suhtes on siuke küsimus, et ma olen väga seina arvamusi kuulnud PlayStation 5 puldi aku osas, et osad väidavad, et totaalselt sit kestus pidi olema, osad väidavad, kiidavad taeva, nüüd üli kaua kestab, et mis see nagu, kuidas sul see kogemus on olnud, ma saan aru, et sul neid pult on. Mul on palju läinud, aga mitte selle aku pärast, just. Et nagu mul hakkab see joystiku drift või see asi hakkab lõpuks häirima, et ma natuke aga kannatan seda ja siis ma lõpuks lähen garantiisse vaatama välja, aga mul ei ole kunagi olnud sellest hetke, kus ma pean mängimise lõpetama, et sellepärast, et aku saab tühjaks. No, ma ütlen ka selle ära, et mul on see laadimisalus, kuhu ma siis puldi tõstan peale pärast mängu, et ta laeb ennast täis, et ma alati võtan täis puldi
Okay. Aga, ja ma ei tee ka mingisuguseid 10-tunniseid mängumaratone, et mul ei ole sellist aega mm-hmm. võtta kuskilt. Ma just nagu mõtlen selle peale, et mängutöö kontekstis sul on need pullid mingisugune 6-7 tundi kasutusel mm-hmm. ja meil ei ole nagu sellist probleemi olnud. Mm-hmm. Et nagu, et mingi, nüüd on vaja pult välja vahetada, sest takku on läbi, sa pigem mingisugust kaklus mängida, mingi on mingisugust mikro driftimist mm-hmm. ja võimalt teab mille pärast on ja aga jah, see takku nagu, mina ei tea, mina ei ütleks, et ta nagu väike oleks. Selle kaklusmängude ja mängutööga tuli meelde see, kui see oli mingi aasta mängutöö oli, kui viriseti selle ekraanide osas, et see input delay oli suurun. See on kõige idiootsem asi, mille üle viriseda, sellepärast, et kuna mõlemad mängijad mängisid sama ekraanid, aga siis mõlemal oli täpselt see sama kogemus. Ja kui sa hakkad pärast seda nagu pähesaamist selle ekraani taha nagu ajama, siis see on lollus. Tead, olles nüüd erinevad Eesti võistlus videomängude kogukondadega kokku puutunud, mm-hmm. siis ma ütlen, et ainus kogukond, kus see vinguta, on Gran Turismo kogukond. Ülenud kõik vinguvad absoluutselt kõige osas. Okei, võib-olla League of Legendsil ka ei olnud nii väga, aga pigem ongi see, et seal, noh, kui sa oled inimene, kes mängib ainult ühte sanri või ühte videomängu ja sa hingad seda, siis lihtsalt, et kui sa teedki väikese nihestatuse tema sellest mugavust soonist välja, siis on ta kohe platsis ja ütleb, et sina oled siit korraldaja. Mhm. Ja see tuleneb sellest, et videomängud on niivõrd individuaalne kogemus. Ma ei tea. Aga noh, sellest, noh, tagantjärgi vaadates, jah, aga lihtsalt, et me räägime Eesti kontekstist ja kus mulle kui korraldajale hakatakse umbes nagu sõimukirju saatma sellepärast, et kuidas võib olla niimoodi, et Eestis enam korralike nagu videomängude sõbralike telekaid rentida ei saa ja siis mõtlen, et no, sorry ei saa ja siis nagu mida saatakse putsi selle peale, sest et noh, nii ei saa ju olla. Selle kohta ma ütlen, et kui sul ei sobi, siis tule järgmine kord mängu tööle oma teleka või ekraaniga. Või no, ei pea üldse tulema. Ei pea üldse tulema. Selles ei, no sa võid tulla selles suhtes, et kamot, sa võid tulla, aga siis ära võtta osa. Ja, vaat, kus teised kannatavad ja, selle siit mine joo mängutöö õlut ja naudi elu. Kui selles viimane mängutöö meil oli siuke, kus meil oli kõikidel turniiridel oli spetsiaalselt selle platvormi jaoks mõeldud ekraanid. Ehk siis meil ka FIFA peal olid need asuse, need mingi 1600 eurot maksvad konsoolimonitorid ja kõik mingid sellised asjad. Ja noh, selles mõttes, et seal... No, 1600 eurot maksab konsooli monitor. Ja see on see 4K 120 hertsi, kus teki oli 4K 37. See 1 millisekund reageerimise aega. Ja täpselt, kõik siuksed asjad. Et lihtsalt, et kui palju me seda arvutid arga laastada kaupu kantis, meil oli küll nagu mingi 100 000. Seda sai ikka leetud, jah. Ja, aga noh, selles mõttes, et tore, et me oleme jõudnud sellesse punkti, kus vähemalt korra sai niimoodi teha, ma ei tea, kas järgmine kord ka saab. Mm-hmm. No jah. Aga kas keegi ütles, et täh sellest? Ei väelnud. Ralli inimesed tulid küll tänama. Sind. See on okei, mul on hea meel selle üle. Vähemalt keegi sai, et selles suhtes, et ei tund vähemalt seda juttu, et korrata. Okei, jällegi, et nagu ralli on nende kohta vale öelda, siis nagu võidus. Autosport. Aga jah, selle oli ka see, et tegelikult, et me üldse nagu Eesti kontekstis suutsime 8 simulaatorit kokku ajada. Ja tegelikult ju me vahetasime neid ju eelmise päevale ümber sellepärast, et me ju tuvastasime mingid vead seal roolid. Jah, aga ma ütlen, et nagu lõpus ikkagi oli seal neid sõitjad, kes tulid nagu siiralt enam, et väga mingi üritus oli. Kas tus. Mängutööl WRC võistlust on ka olnud? Ajasõit on olnud küll. Okei. Okay. Kas oli siis, kui sõpruses oli, vist seal oli ju mingi või oli see kuskil... Seal me mängisime ka Gran Turismot. Kui me Solarises on meil olnud, okay. Kui PlayStation VR1 tuli, siis meil oli WRC. Ei, aga Jan ju enda selle putkaga pani ka vist mingi tört kahe või? Jah, aga seal me olevad võistlust olnud. Okei, jah. Kas sa nüüd pead silmas WRC-d või sa pead tört rallid silmas? WRC-d. Noh, selles suhtes WRC mängu vahet ei ole, kas on tört ralli või... Hästi suur vahe on. Ja selles mõttes, et tört rallis me oleme teinud võistus, jah. Tegelikult, kuna ju EA lasi selle uue WRC välja, siis ju sellega saaks ka midagi teha.
Jaa, aga see mänguna minu mõelest ikkagi ei kõlba mitte kuhugi. Ma ei tea, minu mõelest iga kõik kiidavad seda nüüdseks. Et alguses oli vist probleem, aga nüüd pidi juba päris hea olema. Tulles tagasi viimase küsimuse juurde, kui tuleb, kui sa saad valida, kas nagu performance quality, siis minu mõelest uue WRC mängu kõige suurem probleem on see, et ta näeb lihtsalt kole välja. Võrreldes Dirt Rallyga, Dirt Rally 2.0 nägi väga ilus välja. Nägi. Ja sa tuled... nagu olles nüüd saanud kõik need litsentsid, kõik need asjad kätte, et ikkagi samasuguse visuaalse mängu nagu see Prantsuse väike mängustuudio. Ja olles ära ostnud ka kõige parema automängude stuudio, kes... Täpselt. Kes, on kes nagu, tegi törti. Kes tegi törti ja kes tegi ja, ka veel, kõiki muid automänge, mis nad lasid välja väga päris hästi. Mitu aastat on ju törtist veel mööda ka läinud. Täpselt, täpselt. Ja ka Dirt Rally 1 nägi väga hea välja. Ja lihtsalt jaa. See WRC, ta nagu kuidagi, ta on nagu hall ja pläss ja seal ei ole nagu sükkas mingit nagu sügavust ja mingit, noh, ta näeb välja nagu täpselt nagu see, mida see, ma mäletan, mis see WRC algse stuudio nimi oli ka juhul. Nagu nende see mäng oleks ta. Nikoni alt välja tulnud need WRC-d, eks? No see, kes, kelle käes see litsents enne oli. Mis on, see oli, jah, ma tean, ühesõnaga väljastaja oli Nikon või mis iganes see kuradi... Puldi tootja oli, et jah, ma mäletan küll, WRC vist 8 ja 5 ja kõik need juhud olid selle alt välja. Kuigi mulle WRC 5 näiteks väga meeldis. Aga noh, jah, last olla. Mulle meeldib see, kuidas me kulmineerusime PlayStation 2 akukestusest WRC-ni välja. Aga okei, okay, see on okei. Okay. Et äkki uue puldiga siis saab palju rohkem WRC-d mängida. Ilusat WRC-d. Ilusat WRC-d. Kes tahab sellest viimasest rääkida? Kes selle pani? Mina. See tõdus, et nii apurudis. Kes see T-Bone üldse on? T-Bane, see oli mingi T-Bane. Laulja kunagi. T-Bone. Kes laulis mingi hullult mingi... ära ületöödeltud häälega mingi... Autotune ja see, okei. Okay. Ja siis nüüd ta hädaldas, et ta ei saa enam enda GTA 5 roleplay serverites mängida, sellepärast, et ta vist võeti nagu... töösse või nagu niimoodi GTA 6-es ja ta on üliõnnetu. Ma vaatasin seda mingisugust Twitchi klippi ja siis ta ütles, et enne mängis seal selles NoPixeli serveris ja Ago oli ka seal serveris üks põhitüüpe. See oli nice. See NoPixel server oli ikka nagu noh, kolossaalne, et põhimõtteliselt tõlige, et sa pidid päevas vist mingi 4-5 tundi mängima ja siis sul oli ka mingisugune väljaspool mängu, mingisugune koolitusaeg, eks tal olid mingisugused pangivalvurid, keda ta koolitas. Meil oli üks saade, kus me podcastis... Ago ja T-Pain on siis põhimõtteliselt parimad sõbrad. Ma arvan küll, jah. Saate pealkirjaks, Ago ja T-Pain on parimad sõbrad. Ago ja T-Pain T-Painisid. Jah. Näiteks raske elu on mõnel. On. Vaata, kui sa oled ikka kuulus ja sul ei lasta ikkagi GTA Online mängida, siis on ikka väga raske elu. Aga ma arvan, et GTA Online saaks mängida, lihtsalt ei tohi RP-ed mängida. Ei. Aga see GTA puhul on ikkagi hästi lahe see, kuidas Rockstar sõdis kogu aeg need RP-serverite vastu ja nüüd siis põhimõtteliselt ostis ära kõik ja nüüd kõik teevad seda. Et ma ütlen, et ainu õige mõte sellepärast, et GTA 5 oleks surnud, kui poleks neid rollimängude servereid. Ilmselt küll, jah. Et see hakkas nii oma elu elama. Ja täiesti. No. Ja noh, sõmmas, et ju tegelikult Red Dead Redemptionil prooviti sarnast asja teha, aga siis nagu sa ei aru, et okei, et kui see mitmik mäng niisama juba oli pask on, et siis pole sinna mõttes terbiet peale ehitada. No jah, selles suhtes, et Red Dead Redemption 2 juba alguses oli siuke väga uimane mäng, et ma üldse imestasin, et see online osa sinna tehti. Et see, siis see GTA 5 teenis raha ju. No jah, aga Red Dead Redemption on ikkagi siuke nagu kulgemise mäng ja ma ei tea, palju seal ikkagi nagu päeva lõpuks neid nii suuri fänne on, kes mingi kuradi westernit tahaks mängida, mingi hobusega kuskil mägede vahel kapata ja ma ei tea, mingid iitseid pankasid röövida. Et... No mõte tegelikult on ilus. Sa saaksid sinna mingisugus lahjad asja peale teha. Et noh, et kui sul GTA 5 ongi siuke... lasteaed, siis tegelikult Red Dead Redemption on võiks siuke täiskasvanulik mitmik mäng olla. Ja. Aga no, elu on siuke, juhu me ikkagist ei vääri häid asju. Jõuame tagasi sinna. Jah. Ja. Ei vääri. Ma ei tea. Nii on. On kellegil veel midagi hingel. Netflixis on siuke film nagu
Padis, mis on päris lõbus. Aha. No kui me juba filmide peale läksime, siis ma käisin eile kinos üle pika. Oh. Ma käisin, eesti keeles on siis Poiss ja haigur, käisin seda Miyazaki viimast anime filmi vaatamas. Kas sa toetad peremajandust? Ei, ma lihtsalt tahtsin seda filmi näha. Lätis ja Leidusist mõlemas võeti see film maha minust. Sellepärast, et see klassikaline vanakooli õiguste süsteem, kuidas Venema turule levitusõigused ostad saad Baltikumi kaasa. Uh-huh. Eks siis, et põhimõtteliselt Baltikumi õiguste rahad liiguvad läbi Venema. Okay. Ja siis Läti ja Leedu otsustasid, et nemad ei näita seda filmi sellepärast pakk Venema. No Apollo kinod on näita seda. Siis ma, see kus juures, ma ei teanud ka seda. Tartu elektriteater ka ei näidanud seda sellepärast. See on selles suhtes on kurb, et tegelikult film on hea. No ja film ei ole selles süüdi, aga lihtsalt, et mingisugune vananenud maailmaosade jaotus. Mm-hmm. Ja noh, selles mõttes, et see tegelikuses, kui see jõuab suurte stuudiote, nii et niimoodi peaks käituma läbi selle, et mingisugune riik otsustab, et seda filmi seal riigis ei näidata. Mm-hmm. Et siis tegelikult see nagu jah, mõni hea asi võibolla näeme natuke hiljem, kui ta tuleb teistesse kanalitesse on, jah. Mm-hmm. Aga jah, see põhjus, et on vaja muutust. Tead, päeva lõpuks on ikka see, et kui sa siin vahepeal uudiseid jälgisid, siis oli ka see mingi peaaegu 200 mööndust oli tehtud nende Venema vastu tehtud nendes, mis need olid nüüd. No mis riik kehtestas neile? Sanktsioonid. Sanktsioonid, jah. Et on mööndusi tehtud, et siis päeva lõpuks... Kas oli aliese mängist? Jah. No mis see riik kehtestas? Mida riik kehtestas? Riigipiirid. Riigipiirid. Pani riigipiirid paika. Et siis, noh, ütleme niimoodi, et see on kõik siuke näitemäng. Seda kindlasti. Te veel on näitemäng. Mm-hmm. Ja me väärja heidus ju. Ja. Aga tegelikult, mis minu meelel rõõmsaks tegi, oli see, et ma nägin, et True Detective on tulemas millalgi uus hooaeg, mis... nägi minu arst üli äge välja ja nii palju kui ma aru sain, nad liiguvad nüüd Alaskale. See vist tegelikult on juba väljas. Võib-olla, ma ei tea, aga kui on, siis ma tahaks nüüd ära vaadata küll. Minu Ida-Euroopa Netflixi tuli küll notification, et seal on Netflix. Olemas. Ida-Euroopa Netflix. See on Netflixis või? Ei, Ida-Euroopa Netflix. Kodukino. Jah. Okei, jah, ma olen just loll. No ütleme siis otse, torrentis. Yeah. Ei, meil on oma süs teema rändatud. Yeah. Ma just mõtsin selle peale, et nagu see vist oli HBO, see telijalt saab HBO võtta, et siis kui kõik on olemas, siis ma nagu vaataks ühe jutiga ära, nagu ma tegin Last of Usiga, et ma nagu seda tilgutamist ei viitsi oodata, et siis ma nagu võtan kohu pakki ja naudin jutti. Ma sain teada, et ma elukaasan ei ole need eelmisi hooaegu näin, nii et ma arvan, et ma pean alguses peale. See on päris hea. Ma ei tea, millest te räägite, aga... Sa ei tea True Detective'it. Ma ei ole vaadanud. Ma ütlen ausalt, et ma olen äärmiselt halb filmide kui ka seriaalide vaatel, okay. Sest mul on mingist hetkest nagu viskas üle, et midagi nagu huvitavat ei tulnud. Aga mul tuli praegu meelde, et Netflixis on Prantsuse üks sari Lupin. On ka siuke, mis ta oli see mingi... Põhimõtteliselt on pangarööbel on ja kuidas ta teeb mingit sellest must kunsti ja varastab asju, et see on päris lahesari. Seal oli see kuulus prantsuse näitlejaga, aga tule hetkel meelde mustanahaline mees. Tean, keda sa mõtled. Ja. Kas oli see, kes mingi kaks ühes mängis ja kõik see teema? Ja tema see esimene vist kuulsam film oli see, kus ta aitas seda puudega mees. Ja see, millest tehti mingi väga halbu saa remake ja kõik tuhat muud asja. Mm-hmm. See originaal Prantsus oma vist see võõrgelise parima film Oscariga. Vist isegi, et see igastas Lupinit soovitan kindlasti vaadata, et nüüd on ja kolmas hooaeg on juba väljas. Ja kui sa röövimisest räägid, siis ma vaatsin ära ka selle Kevin Harti, selle Heisti filmi või oli meh. Mhm. Kas te mitte kõik seda Rebel Moon olete vaadanud? Ei ole. Ma jäin magama selle ajal. See vist ütleb nii mõndagi. Ma vaatsin traileri ära, siis ma mõtlesin, et see on nagu... See kuradi nii hüppas seal alguses ühest planeedit teisele ja siis mingi üks tegelen on vaja võtta sealt ja siis üks tegelen on sealt vaja võtta ja siis ma nagu, ma ei jõudnud. Mm.
mul juba piisas trailerist, et aru saada, et ma ei hakka enda aega. Kui pikk see film on, mingi paar tundi või isegi kolm tundi? Kui ma ärkasin, oli läbi. Okei. Okay. Kauas magasid. Kauas magasid. No hommikuni. Ja, et ühesõnaga, ma arvan, et see ei ole väärt enda aja raiskamist. Ma vaatan ise pea ikkagi praegu Fringe'i, ma olen teise hooaja poole peal ja sellega on küll see teema, et ma nagu ma ei oska suhtuda sellesse. Mm-hmm. Ma saan aru, et see tegelikult on nagu räigelt hea asi, aga tal on kuidagi, ta on nagu nii, kas siis äkki liiga klisseede rohke, sest et noh, mulle meeldib see ootamatus, et põhimõtteliselt mitte noh, uus lugu, eks siis Prince on siuke X-Filesi kulmekas, mm-hmm. aga ta on siuke 2008-2009 tehtud asi, et ta on siuke hästi palju mingit nagu tolle ajakoht, isegi väga head 3D-d on sinna sisse toodud ja kuidas siis läbi selle nagu mängitakse, aga ta kuidagi ma vaatan ta lõpuni on üks sellepärast, et see nice peaosa on nii lahe. Eks siis see on see sama, kes The Last of Us siis mängis Tessi. Mhm. Okei. Okay. See tüütalaps mängib seda peaosa. Ja. Kusjuures ta on üllatavalt vähe seriaalides või nagu üldse mänginud. Ta on Austraalia näitleja. Võimalik selles suhtes, et siin kohal jälle vastuse võlgu, et ei ole ennast hoidnud kursis filmitööstusega okay, nii väga. Okay. Videomängud annavad palju parema elamuse kui filmid üldjuhul. Isegi kui see on sit videomäng, siis sa saad parema elamuse sealt. Ma olen jõudnud oma suhtes sinna staadiumisse, kus nagu millegi koos vaatamine on siuke, et sa oled nagu füüsiliselt nii läbi oma mingisugusest igapäevat tegevistest mm-hmm. ja siis on siuke, et noh, teeme siis midagi, okei, okay, vaatame siis midagi. Mm-hmm. Ja siis muidu nagu kumbki istub oma arvutis ja teeb mingi tõmmi asju, et siis nagu vähemalt nagu jagage seda füüsilist ruumi, kuigi mõtled nii kui nii on ammu mujal juba kuskil. No jah. Või nagu ütles Metsakutsu, siis Netflixi vaatamine on parim koht, kus mängida PlayStation portaliga. Mm-hmm. Või Switchiga. Metsakutsu ei tundu nagu Switchi mängi olevat. Lihtsalt nagu, ma ei tea, nagu Nike DOS, Porsche ja Nintendo Switchi soobi oma vahel kokku. See on, sinna oleks mingit Apple'i konsooli vaja, siis see nagu toimiks kõige paremini. Tulevad need VR-id jo. Kallid. Okay. That's the point. Yeah. Ah, no jah. Kui seal on Porsche ja Nike tõstude kollektsioon, siis mis see... Porsche on tänaseks päevaks juba nagu nii kalli auto. Sõltub modelist. Porsche on ju mingi Volkswagen. Ei, Volkswagen on Porsche. Ei. Volkswagen Group ostis Porsche ära kunagi. Jaa, aga Volkswagen Group kuulub Porsche perekonnale. Porsche kuulub Volkswagenile. Ja Volkswagen kuulub Porsche perekonnale. Seal on mingi X asi, ma ükskord proovisin nagu aru saada, mis see Santa Barbara seal oli taga. Ühesõnaga nagu... kõik panevad kõiki. Ja, nagu need 25 autot, mis kokku panid. Kõlab nagu Saksa täpsus. Kõlab nagu kiirde ja autobahn. Ja Helga, kulge, lõpetame ära tänaseks. Lõpetame ära. Tähed kuulasite, haatsite ja kohtume järgmine nädal. Ciao. Ciao.